ДойталгӀа ма ду вайн тахана? Дуй? Май беттан 14-гӀа де ду, йо меттиг. Чеченский музей-заповедник беллалой бу-кх хьалабогӀуш. Ихарахь, Макажахь, цхьацца объекташ тӀехь болх бан Ӏалашо йолуш. ХӀокху Къезан-Ӏамта хьакхаччалц вуно чӀогӀа лахахь догӀа долуш, къаьстина Веданахь, Сиржа-Эвлахь иштта хьадаьхкинера, кхузахь хаза ю, алхьамдулиллахӀ. Иза Дала мукъалахь дӀа а дойла. Ихарахь болх дӀаболор бу оха. ТӀаккха Макажа а кхочуш хьовсур ду-кх. ХӀинца меттиг хьакхаьчча Ихарахь ду-кх тхан. Дала мукъалахь. Я меттигехь тхайн бусалбанаш бохуш, сурт хӀума а йоккхуш, тхаьш бан лерина болу болх бийр бу-кх оха хӀокхузахь. ХӀинца кхузахь и догӀа дехьа а, дика кхин херцарш ю кхузахь, жийланаш ду дисина, маьждиг ду дика лаьтташ. Накъостий хьан тӀекхочуш бу. Дала мукъалахь, хӀинца кхузахь белхаш дӀаболор бу-кх оха. ХӀара чӀогӀа цхьа шакепара дика меттиг хилла, йоккха меттиг хилла. Нийсса йиллина а ю. Довлах чохь кешнаш ду. ТӀаккха цхьа шина декъе екъалуш санна, и тахана лакхахь а, лахахь а меттиг хилла кхузахь. Дика йисина херцарш ю кхузахь, алхьамдулиллахӀ. Иштта болахь, дин зелаш долуш, тӀехула шайн чохь а меттигаш йолуш, йина гӀишлош йолуш, хилла кху дерриг меттигаш. Зелаш ду дисина дуккха а. Иштта чу. Яккха меттигаш ю кхарш. Шозза а, кхузза а тӀекӀалйина меттигаш хилла-кх. ГӀаланаш а хилла. Иштта нах чохь бехаш йолу цӀенош а хилла, шозза а иштта тӀекӀалдина. АлхьамдулиллахӀ. ХӀара жела ю-кх хӀинца. Дуьххьара хӀинца маьждиг тӀера дӀадуьйладелла тхо. ХӀара со уллехь лаьтташ йолу шолгӀа гӀишло ю. Цуьнан иштта дегӀаний чохь латтадеш хилла йолу божал олу кхунах, кху сехьа агӀора жела олу кхунах. Олуш хилла кхунах. Жа латтадеш, дегӀаний латтадеш меттиг хилла кхара. ХӀинца йоккхазахь иштта дӀа а хилла хӀорш, кхера тхайна шу эгга. ТӀаккха йоккха шоьгӀа волийла йолуш. Кху чохь мел дийна йисина. ХӀара иштта нах чохь Ӏаш. Чоь хиллачух тера ду кху хьалха. ХӀинца хӀара рогӀера жела ю. Кху Ихарахь йолу. ХӀинца яра пхоьалгӀа нах чохь бехана гӀишло хилла кху тӀехула лаьтташерг оха дӀаязъечарах. ПхоьалгӀа, жилое, пятое жилое помещение аьлла дӀаязйина вай, кху тӀехула лаьттина гӀишло. Цуьнан иштта 3 метр цо пенаш ду дисина тӀехь. Нисса цу гӀишлон бухахь хӀокху кепара жела хилла. Шоралла иштта шиъ арочный свод хилла кхуьнан, йохалла биъ хилла. ТӀаккха цхьаъ, шиъ, кхоъ, кхо ког болу жела хилла кхара. Иштта оккхунах волуш хилла-кх. ХӀара нисса цӀено бухахь бина хилла, тӀаккха ма дадийча цӀено ма, тӀехула долу цӀено хӀинца хӀара пен болчу, тӀехула цӀено пен лакха тӀехь кхачалуш бу, хӀара кхин бухахула хьабохуш хилла иштта. ТӀаккха шайн алсамо дегӀаний чутардалийта бина хилла кхара. ХӀара чӀогӀа лекха хилла чуьра. ХӀинца со нисса ирахь лаьтташ ву, кхузахь 2 метр сов бу, хӀинца юстара ю хӀара. ХӀара хӀинца рогӀерчу желе чу волуш волу неӀ ю. ТӀаккха чоь ма веллина, шолгӀа иштта дера арочный свод йолуша, чӀагӀо йина. ТӀаккха кхузара дӀайуьйлуш хилла хӀара. Кху цӀийнан бухахь йолу хӀара меттигаш хӀинца. Биъ ког иштта дӀай, биъ ког шоралли меттигаш хилла кху бухахь еш. И догӀаниг дӀакъевлина ю. ХӀинца хӀокхуш дӀа чу вахча, иштта сурт ду кхузахь. ХӀокхе локхалла 2 метр 20 сантиметр локхалла ю. ХӀара вунан чӀогӀа йоккха меттиг хилла. ТӀаккха йоккха жели ах дакъа, йоккха нах чохь бехаш хилла гӀишло бухахь ю. Цхьаъ иштта хьалха, цӀено хьалхаш дӀайоьдуш ю тӀаккха. Иштта хьал ду-кх Ихарахь. Тахана Нохчийчоьнан музей-заповедник хьалаеана иштта кхузахь. Технически белхаш беш, мустамаш беш бохуш, сарташ дохуш. Йоккха Ихара олуш йолу, ЧӀебарлахь йолуш йоккха исторический комплекс тӀехь болх беш ю-кх. ХӀара рогӀера жела бу-кх. ХӀара цхьа гӀала санна йоккха гӀишло лаьттина кху тӀехула. Иза дика йисна ю, цуьнан пенаш дисина ду. Кху бухахь йина хӀара вуно онда. Вуно онда когаш долуш, хӀинца хӀокху кепара онда бина жела кху Ихарахь гина а бац хӀара бен. ХӀара дуьххьара бу и хӀокху кепара онда. Когаш чӀогӀа онда ду, тӀаккха когашна юкъахь йолу кху аркашна юкъахь йолу расстояние шаккхе ю кхузахь. ХӀинца иштта бохаллахь кхоъ и, иштта шораллахь шиъ и могӀа. ХӀара сводаш йолуш жела хилла кхара. ХӀара лаьтташ йолу гӀишло иштта хӀинца хӀокху кепара гӀишлош хилла кхузахь дукха хьолехь. Шозза тӀекӀалйина хилла, бухалара гӀатта чохь дегӀна латтадеш хилла. ТӀаккха бухаларчу гӀатта шайериг а иштта хӀара санна желаш йолуш ю. ХӀинца цу бухалахь йогӀа а йоза, тхойнаш дийна а дисина иштта жела ю. Йиъ арка иштта йохаллий, шиъ шоралла а йолуш. ТӀаккха хӀара цуьнан тӀехьа тӀехӀоьттина пристройка хилла оцу гӀишлонан. Кхузахь иштта дӀа шоралла шиъ и, совалш тӀекхаччалц цхьа йиъ и йолуш, доккха божалла хилла кхузахь жела. ХӀинца со тӀехь лаьттарг йоккха кхуза чоь гӀор йолу проход хилла, дверной проём хилла кхузахь. ТӀаккха хӀинца чохь Ӏелара се хӀинца кху гӀишлонан бухахь йолу желаний цу тӀехь бинарг чӀогӀа онда болх бу. ХӀара а хилла иштта онда бина болх бу хӀара а. ТӀаккха когаш чӀогӀа ду, цхьа ша кепара чӀагӀо йолуш дина. ТӀаьхьало йолу аьшше ду кху. Йоккхазахь вайн магар иштта йисина, тхов чу бора болабелла цуьнан. Йоккхаза иштта йисина меттиг ю. ХӀокхуьнан локхалла 2 метр 20 сантиметр ю. Со хӀинца латта тӀехь лаьтташ ву, кху чохь шорта наносной грунт эр ду кху ю. ДегӀанил леттина кху чохь, гӀий бу кху чохь, уьстагӀий кхо дакъаделла тӀаккха. ХӀинца делахь а 2 метр 20 сантиметр локхалла ю кхуьнан. ТӀаккха йоккхуьнан когаш юкъехь 1 метр 90 сантиметр, 2 метр герга. Цхьайолчохь 2 метр иштта юкъехь йитина юкъаметтигаш ю. Оццул шуьйра ду-кх и когаш, хӀара аркаш. Иштта болх бу кхузахь берг. ХӀара Ихарара маьждиг ду. ХӀара дика дисина ду. Пенаш шаьш ма-дарра, шайн локхаллица лаьтташ ду. ТӀаккха. ХӀокху тӀехь ур-атталла бина болх ца хилла кху хьалха. ХӀинца Дала мукъалахь, хӀара кхийолу меттигаш тахана тӀехь болх бина йолу. Вай выявлено олучарна юкъе Спискаш юкъа хӀоттар ю кху вай, Дала мукъалахь. ХӀинца 8 ю хьуна кхузахь, оцу тӀехь болх бинарг. ХӀара ихьар ша кхаа декъе екъалуш хилла. Иштта хӀинца ву кхузахь, лакхахь, кхузахь болх бина а девлла, маьржа долчохь. ТӀедоьлхуш ду тхо, цигахь хӀун ду хьовса. Эцци. ХӀинца и дӀогара дуьйна ихарахь йоккху вай истори холамаш тӀехь белхаш беш хьадогӀуш ду вай. Цигахь массанхьа а и чу эгна йолуш, церан лакхалла ма яра, къаьсташ яцара, гойла а яцара. ХӀинца меттигахь, хӀара меттиг йолчара цӀанйина хир ю хӀара, хьа цӀанйина хӀара. ХӀинца йоккхина лакхалла ша ма яра гуш ю-кх кхузахь. И дог хьагарехь кху чуьра арабаьккхина бу цара цӀанъечу хенахь. Иштта чохь гойтур ю вай. Хьан яздина, Варса? ХӀинца кху чохь гуш ду кху сурт ма-дарра, хӀорш мел лекха хилла. Хьан ял, рулетка шелчу юсал. ХӀара кхин хила сан маггал лекха хилла кхарш. Чохь тӀаккха. ХӀинца вай дӀогахь деш долу шин кепара, ши гӀатта йолу цӀенол, ши гӀатта йолу гӀали барамаш ду кхарш. Делахь йоккхара, бухалахь. ДегӀна латта деш хилла кхузахь. 1200. Метр 90. Метр, 1 метр 90 сантиметр. Оцу арки локхалла ю-кх. Чохь, хӀинца йоккха чохь, 2,10, 2,15. 2 метр 15 сантиметр локхалла ю. ТӀаккха хӀинца гуш ду-кх вайна. ХӀара мел лекха анди меттигаш хилла уьш. И дӀогахь шайга чу кхетта йолуш ма яра, билгал яц, уьш къаьсташ яц, йоккхо хӀара хьацӀанйина, хьацӀанйина гойту кхарш, хӀара гӀишлош мел яккхий хилла, лекха хилла. ХӀинца тхайна тӀаьххье, тхаьш хьан ма яцара. ХӀокху чу воьдийла дӀакъовлуш ду. И ши дог дуьхьал хӀоттаеш. И цхьа иштта Мухьаммад лаьттар йоӀана, иза кхин чу ца эгӀийта, дӀакъевлина цара. Иштта къевлина. Сегодня работники, сотрудники Чеченского музея-заповедника находятся в Ихарое. Это Тибарлоевский район бывший, сейчас это территория Веденского района. Тут они проводились технические работы, замеры, фотофиксация, GPS-привязка. И мы вот сейчас, сегодня восполняли этот пробел. Поработали на 12 объектах здесь. Это мечеть, две жилые башни, жилые помещения и очень много хозяйственных построек, которых мы называем жилочка. Это помещение с арочными сводами, где содержался как мелкий скот, так и крупнорогатый скот. И вот, издали увидев четыре вот этих красивых гладких камня на этой постройке, я подошёл сюда. И вот тут петроглиф. Так сказать, письмена древних. Будет очередной сгрев для нашего брата, доктора исторических наук Лечи Ильясова, который работает в Российской академии наук в Москве. Сейчас как раз он работает над монографией «Петроглифы Чечни, Ингушетии и Северной Осетии. И вот, как говорится, плюс один петроглиф. Май беттан 14-гӀа де ду вайн тахана. Тхо вай Нохчийчуьра музей-заповедник белхалой хьаладаьхкина кху ЧӀебарлахь белхаш беш ду. И гӀарахь дара, хӀинца цигахь болх бина хьадаьхкина кху Макажа ду. Иштта Макажа меттиг хӀара. Цхьаъ и, и дӀо цхьаъ и ши бӀов хилла. И маьждиг ду, хӀара кхин объект вай реестр юкъахь ю. ХӀара ши бӀов ма-дарра дийцича, кхин дӀа чу харцле, йо меттахӀоттийча, чӀогӀа дика хир дара. Иштта аца, и Ӏин иштта гула тухий, иштта ахьанеха, ансал толчу агӀо арадолуш ду суьйли чу. Цигара тӀебогӀуш болу бӀо, тӀеоьхуш болчу бӀонна дуьхьал йина хилла кхунна хӀорш, майкӀажош, чӀебалош. Нанас берахь дина, суна хьо маттина. Хьоьга дагардуьйцуш, хийла ойла йина. Сан дай баьхна латта, сан истолу даймон. Ахь хиъна, ахь стаг вина, со новкъа велира. Сан дай баьхна латта, сан истолу даймон. Ахь хиъна, ахь стаг вина, со новкъа велира. Хьуна гена ваьлча, херехь зама яьлча, даго лоьху зурма, суна хьо хетара. Сан дай баьхна латта, сан истолу даймон. Малх бицбина, нур къагийна, хьо суна лепара. Сан дай баьхна латта, сан истолу даймон. Малх бицбина, нур къагийна, хьо суна лепара. ХӀора йогӀу кхане хьоьца йоккхур бохуш. Винчу махка кхача аса тийсинера. Сан дай баьхна латта, сан истолу даймон. ХӀокху къаьстина дог диллина, Ӏан нур ца хиллера. Сан дай баьхна латта, сан истолу даймон. ХӀокху къаьстина дог диллина, Ӏан нур ца хиллера.